بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwezi watukufu, handani ngambushironi kheir, mahala nikao ndo mlio, harumwa ze ntsanantsa za dunia. Watukufu, handani ngambushironi tsumu ndjema, na unono, na bahati, na mariziki ya halali kamwe wapvendze. Mwenyezi Mungu ajalie yariwafikishe eze ibada ikao ndo wazifanyao harumwa mwezi mtukufu unu. Mwenyezi Mungu ajalie yake radhi nizo, haina ndrongoo ngazifanyao. Yaredjeze ze roho, amini ukana, pvanu wakati unu, ntsi wakati ukaya, wandru wake pvanu, wadwamba ngwadwazi ukaya kapvatsi tsumu, sha, eni mndru ngupvo hapveha, pvange Mwenyezi Mungu naredjeze ze roho zahatru. Riamini ba, ko mdzima ndasi ufo, ike sontsi pia kari mumbe adu wakaya Mwenyezi Mungu amrehemu, Mungu namlaze pvanu wema. Be ngwa ngaridjuwa we mndru wo heli yakaya harumwa yala maesha yahe. Wenge yo nde mana ikao rane djamba hena marongo ntsi pia, ndo djeli yarombe dua Mwenyezi Mungu arisahilishe, yarikubalie ze ibada, rife hani kamwe wapvendze, rifunge za saya ikamwe wapvendze. Watukufu, ngapvo suala ikao, suala yo ngiyo muhimu, na nde suala yahatru, suala kungara nsha harumwa entsi inu. Riono wazee wahatru walo harumwa mdji mtukufu wa Lyon. Ngasi ndawo harumwa ze fikira ikao ndo wazamba, yokana ngapvo wandru wendji waelewao ukaya hama pvanu suala inu, wandru ngwandzao waziye, yokana wandru watsende Komori, ani, wandru ngwandzao waziye, yokana lazima rende Komori, lazima rirwariye, ba, eni mndru ngena mapesa yahe, yo tsi nde heli wandru wafikiriyo, watukufu wazee wahatru. Imada yo ngamdjinjiya, ninjiye na mada iro djina, na ndo ukana leo, ngariamini ukana, ye mndru udeyo mndru, wala tsi mndru mdjuo, yo nde kweli. Sha mndru djuo mndru, ha ukweli, weye kada mndru. Yo nde mada ya pvili ikao ngamdjinjiya. Watukufu, pvatsina wala tsa wakati, ho wakati eli uliyo, na ila namna ikao wandru ngwalemewao, neze tsumu ikao wandru wafunga wandru ngwalemewao, ngwandzo swali taraweha na djau, mrandzo adjuhe tsena ende hazini, apvo lazima wandru wake waharakifu harumwa yala makalima ikao ngariyambao pvanu. Watukufu, riono wazee wahatru ko ndo waenshio harumwa mdji mtukufu unu. Waonesa makalima mendji, bali hata suala inu irendwa ndrongoo za kimila, yaani ngiyo harumwa ndrongoo za hinye. Halafu, mndru ngusikitiho, yokaya siridjao hama wo usikitifu, narombe Mngu Mngu arinike nvuu, yokaya pvanu mbaba yaza mwana, yo udjuwa humrongoza pvatsina uka mndru arumia conditions zindji. No wazee wahatru ngo hama, eke sto inu hama washindiha, na si wana hawo, halafu ngwandjiya harumwa ndrongoo za zinye. Yapvo, mndru kana ushinda yelewe, yokaya, ipvanu ngarino ndo harumwa zinye namnadje. Na si ngaridjuwa ukana ngasi harumwa entsi inu, wandru wazaya wana pvanu ngwawalowezao pvanu. Ngariamini ukana, kapvana mndru djofanya mashuhuli hunu hata yakubalwa kana pvala yola mndru yalola, ola mndru mbaba, au ola mna mdji. Sha zinu mndru adjoamba kana, zinu ntsabuhe, ritsabuso wana, uridji ritsabuhe. Bahi. Na si ngariamini ukana leo be ngo mndru ende halola ha milioni 10, au milioni 20, harumwa entsi ya Komori. Ngamuamini ukana, ye ulo pvale kahalola riali djana, yena adjira hana uyulo pvanu. Yapvo hatafsiri yokana, ye mila ya shihatru, ila irumishiha pvala wandru waliyo. Sha ile kairumishiha pvondze. Ukana mfano kairumishiha pvondze, yapvo ridjo ukaya pvanu apvasa inu ngasi hunu mndru yelola, yakubaliwa direct. Mndru atowa mahari kwezi fanywa wale zitsungo fanywa Komori. Ndrongoo ndo pvala halozi Ngazidja, ndrongoo ndo pvala hatowa mahari, wandru wadjuwa ke mndru woyi halola. Yapvo ika pvala ye mila yahatru, yo urumishiha. Haina pvahanu, yapvo si wandru lo hunu, ridjoka haina mndru nge hunu halola, ani pvala hasa halola. Kapvatsi yadjo kana tafsiru kana, we nafanya mashuhuli pvanu ngamdo Komori nafanya. Salamu Adam Salim. Yapvo mndru ngusikitiho ukana ze conditions zarengwa, zende zindji harumwa hinye. Ukana montsi, wandjiya harumwa enyamdombozi. Ka ngaridjuwa uka enyamdombozi yo nde shihinye huu, ande Mbadjini, wo ndo wadzadze. Wadja wandjiya enyafwambaya. Wadja wandjiya tsena enyatswapurusa. Halafu, Mi uono kana wandru walo Komori, wo kwadjo rumia ze zinye zinu ha makalima. Sha wo rumia zinye zinu harumwa zitrendwa. Ni sarenda rilwa mwa mashuhuli Komori. Rakantsi Tsandraya, au rakantsi mahala. Basi wo wazee wala wao, wotso shinda rambwa ka, wainya mdombozi. Wai mdru Mbadjini, wende ladhimu atrendanikiwa. Yo nde heli wandru wala wakantsi. Haya, wainywa fambaya. Halafu, kamnandzo mwangalie, o wazee yekao ndo wakauhantsi zinye zinu, wafanye taratibu, haina upande wake maste, wastehilane. Wa Mbadjini wo ngwadjo kondo wadzadze. Sha eka warenge, wofa taratibu, wanika ula inya tswapurusa. Wondu unikiwa ili ndukokana shononde, yapvuwe, yanike Mbadjini. Apvo Mbadjini hadjodjo urenga ka ende mzee, ende mdzadze. Sha yo mnika ola, ili ndri pvake usawa, watsike mdru djone ya mdru. Tsi bahi wo utso ruko wakauhanyisa ndrongo za mapesa, sha wakauhanyisa ndrongo za husu ndrongo za mbe, ndrongo ze namna iyo. Izo ndizo wakauhanyisa hale. Eke mbe idja pvo tango dju, ngwarenga we shononde wanika ye mbude. Uka ye mbude wenye tswapurusa. Ise ile mbude hadjo urenga pvala hahanyisa nike muhu, hadjo pvwa pvala tsena hanike nyafambaya. Yende heli wandru wakaya. Ne izo ndrongo za shihale. Sha izo zikaufanyisha pvo, wontsi dju, kangwa kubali ukana hini zafanyisha pvala, yo nde mila kihatru, yo nde ada kihatru. Zikaufanyisha pvala. Yapvo izo tsi ndrongo kori ziwono kana zirumisha Bushini. Harumwa ze watru waka, wabaya hatru waka Bushini hale, izo tsi ndrongo wakaurumia za ndrongo izo. Halafu ngarandzo ridje, rike pvanu, rizaye wana, rilole wandru washe wanu, rike sina upvanu, rende hata, rike hamba pvanu rishindi hangarinjo harumwa zinye, ikao kazino djurumishiha hunu. She zinye zila zikorumishiha Komori, wandru wakaya pvo, waamini ukana yalola ra lidjana pvalola. Yeka nge pvo mdji dju, yapvo ende mzee ukulo pvo mdji dju. Be ngwa mdru alola milioni 10, ni milioni ngapvi, mdru nge hunu, sha pvo katsina dji, harumwa katsina dji pvo ntsi dju. Yoko walo pvala wondu watarumu, wondu wamba ukadjao, wamba ukadjao. Basi pvanu, leo ngaraminio ukana, o wana walo pvo ntsi dju pvanu, waka harumwa ze ndola pvanu, riziona waheli zendao, izo zontsi pia eka kweli, rikauamini ukana maudu ngaridjo kwenda ta, rikena ndrongo zirishinde, rirumie mila ila, ridjo dja pvanu rirumie hunu, sha hunu mala radja ratsehe maesha. Mdru haza mwana, mdru nafanye taratibu, rilele wana, mdru yakena mahadisi ne mdrumshe, yapvo eka izo zikauparihaniha, karidjo dja pvanu pvasa inu, ridjo amba ka ndrongo za husu mila, ndrongo za djauri, tsodjo rongoza na wasi, yoka ngapvo ndrongo zindji ikao ngaraminio ukana, idjo mkinisha hapva pvo radje suala inu, yoka ze biye zipvuhe, ridja rihadisi, yokana nge ladhimu rifanye taratibu tsane Komori, ridja rihundru solution ya mezi miraru, rikubalwa ripvwaze biye. Yeka yende ridihe ya tsena. Yapvo ridi redjei dingoni, badala ukana ridjuhe hahinye, hasontsi pia, riono ka nge ladhimu rikena kompanyi ya hatru. Ye mahadisi ridjuka karitsonda Komori unu mwaha, sha ngapvafanywa mahadisi pvake commission Lyon, Marseille, Paris na imontsi pia, rifanye taratibu yokana rikena kompanyi ya hatru, besa yeka iheza, ngaridjo djo huitina kahari, ngaridjo djo huifanya manifu, ngaridjo djo huirema, rikaunzi yandira be karitso, sha wo ngwadjubula hasara, kayo ya hatru. Sha pvanu zinu avion za wandru. Ikao be ngwa pvahari djarambo kana karina hwenda. Idjo mkinishiha wende mahala hundro djina wadorongoa wandru kwe ila tsi ya hatru. Sha ila ngarifanya utaratibu wadje wadorirenga relipva. Yapvo iko ladhimu walaze hatru walio, makalima wahamba, mi tsono kana warongoa kibinadamu, ukana montsi, zinu ngweheli zapvira, zo tsi mbi, fikira, yoka leo rikentsi pvanu ridjisikiniye, yoka ngarendo Komori, ngaritsindzo biye zali, yapvo yo suala yarihusu sontsi pia. Ketsina yawoyi, ketsina yawoyi, sha ndo ka, waro kentsi wahadisi. Yoka e ngarifanyao, e mahadisi yafanyishiha, sha ngamdjuwao, uka ndrongo hama nda zinu, kena tsukiri, rirenge mezi mili, rende liyo, rende hula, kiyapvo, wadzima wadjo kentsi warenge décision, yokana pvo idjo henda kudjo lipva 4000 euros. Na pvo zikahudja ukana zikavumbwa zinye. Yapvo mdru katsuelewa. Ile mana ka pvanu ntsi roho mbi, yoka ngaramba uka ritsele Komori. Wala ngamwamini ke kesto inu, ntsi kesto idjao ndrongo za husu kana politiki, na weidjao, weidjao. Ka ngaraamini ukana, ra wanu walo pvanu warole kiyo. Ra wanu wambo ngwandzo wa Azali. Amini ukana kapvatsi faida wehundrao, hindri, nda zinu. Leo pvara dja pvanu pvara mdzoro nde Komori. Ngaritabiho sontsi pia. Yoka kapvatsi mdru ka weyi ngwandzo Azali udjo kwenda yalipve 1000 euros nde Komori. Sha we wandzo Azali kutsudjo kolipva 2000 na mbahindru. Ye utso mwandza kutsudjo kolipva 2000 na mbahindru. Apvo ye suala yarihusu karikentsi. Ritsitriye harumwa ndrongoo za mila, ikao ze mila izo, izo katsurumishiha hunu. Yo keka ngazirumishiho hunu, enda lasali hunu, hadjoka mdru mbaba, yoka ngutsoloze Ngazidja, bala hata ngapvo walozawo Komori, ngutowe mahari, hafanya ze ndrongoo zila zontsi pia. Sha ye mdru wola, pvala ke hama kadjafanya ndrongoo, yapvo izo namna ikao, zinu ntsabuho, ritsabuhao, umri aza mwana pvanu rifurahi, karitsuono ukaya ngarilatso mapesa, karitsuono ke mdru woyi yafanya mashuhuli yanu. Ngudjo shinda pvanu mamire ende yalole mdrumshe woyi, Komori, no Komori ndeza mbili wao. Yapvo iyo ndrongoo ko, mdru ngwelewo ukana, tsi ndrongoo mwanadamu adjo zelewa. Kwa rirenge ndrongoo za wandru wakaudo kama ndrongoo za zinye, rizirumiye manga, ikao ngari amini ukana katsurumishiha, weke ke zinye zinu zikorumishiha, yapvo ritsudjo ka pvanu pvaheni mdru asenge mdru mbaba, ze ndrongoo zika simple. Sha, ridjaribu kene mna yinu, wala ngwatsu hima watowa amri, yokadja, enga ritowa amri yokana, karina hwenda, c'est vrai, mimi amini ukana ho karitsende, yo muhimu. Yoka mnga rindro raziye, rundre solution ze mbio zike rahisi. Sha hwenda ratriya harumwa zinye. Iyo ngedjo korinika, ngiyo na tafsiri hindri, apvaha yinu mdje mlapve ye Tsandraya, mlapve Mbadjini, watowe mapesa la mnikani. Yapvo mapesa yo ngatsungo ridiya mredjeyini. Ehe, ye mdru onesa, zila namna ikao ye mapesa yanu mdru yalapvwa, yenikiwa ngaundjulwa yafanya ndrongoo hindri. Sha nusu kasiwa baba ramba, yetsidjo henda apvo bahi, yedjo henda apvo, na djo djo mhundra, tsi nde namna iyo, karitsi harumwa ulemengu wa udorisizana. Waka pvanu ze place zinu, zinzikana wandru, wapvaka wa baba, apvo ntsi dju, wala wamrenge ze place, ngamdjo uroha, ngamdjo dja wandru wadjina, yapvo kamtsurinika namna ikao si ridjao, rielewe namna ikao, ridjuwe namna udjibaliya, ridjuka, ngasi pvondze, sha hunu tsi mahala horumiya zinye. Tsi mahala hudja pvanu rudamba, Nyamdombozi, Nyafwambaya, Nyapurusa. Yo, izo tsi ndrongoo za kala ladhimu rizirume pvanu, ko zirumisha pvo ntsi dju. Sha hunu zinu ntsabuho rifanyao. Kanga si harumwa entsi yinu, mdru aze mwana yatsabuhe nene mwana. Yapare wandru wadjadjuwe ke mwana mdru hamloza zihise pvala. Yo ndeli mimi nelewao. Yapvo iladhimu riredjeye dingoni, ka, e question kana wandru watsende Komori, yo muhimu, yo kaze bien ngizo hali, sha ndo karikentsi ritwaliye namna ikao, karino ridira so pare ni tsena. Yo kama udu ritreka hari, wadje wamba kana pvala pvaripvwa, ripvwa 3000 euros, hau ripvwa 2000 euros. Apva pvaheni mwana Mkomori ngodo yarenge ye billet pvala se Komori. Harumwa 3 mois idiredjei tsena, hapvo ritsona sha hatru. Yapvo yo problème. Yapvo tsidjo ka pvanu heni mdru adja dorumiyo kana sinde wenye singe twiri. Nuka ritsuharaya, yo kapvatsi mdru djo halifu. Wakati mwambiani ukana ezinye zinu, walo Komori, wo kwadwe zishiya, ngam amini kanga pvatsi wandru mabani hangu, watsudjuwe zinye zinu. Wadjuwe shiya Nyamdombozi, watsudjuwe wonda wapvi. Wadjuwe shiya inya tsidji, inya Swapurusa, watsudjuwe wonda wapvi. Na pvo izo ndrongoo ikao, wala walo pvala ngwadjuwao kale, katsambo kana Nyatswapurusa, yapvo wao, yo nde Mbude, yo nde Bambao, yo nde Mbwankuu, yo nde Mitsamihuli, yo nde Hambu, yapvo ngapvo wandru wadjuwao mbapvi iyo, sha wo nusu. Sha wala walo pvala wala wazee ngwadjudjuwao. Nyafwambaya, pvasa djuwa ka mdru Mwamahame, mdru Mwitsandraya, umdru Mdimani, umdru Mwashili, wala wao sa ngwadjulanao, watsono ka wado hamba. Iko djwambe ke karambo ka inyo Mdombozi, yapvo ngaridjo kwenda Mbadjini kamili, wondo wadzadze. Izo ndrongoo kuzirumisha pvo ntsi dju. Wenge, mimi umtsango hangu, konga mtsango harumwa ye suala yinu, ka wandru wanelewao na ika pvanga mi pvanu, ngamdjo nefanya direct ili, heni mdru atsindze pia yale ase Komori. Tsi nde namna iyo. Ndo ka inu mitsango ritsangao pvanu. Yo karitsudjibiwa ukana leo mdru atsindze pia 2000 euros nde Komori. Sha narikentsi rione namna ridjoshinda. Rikena sha hatru. Yo kana maudu, ika ngarido Komori, sha ngaridjodjuwa ka ngarido ratini ye sha hatru kahari. Ngarido rareme nkondro harumwa ye sha hatru. Shika leo djana be namna inu. Watsino kana pvo hari ya pvamwe ze condition. Leo, ngaridjo kana inu hadisi yako ladhimu ikao, rihadisi pvo ntsi dju. Sino wazee, sina walo ne sirikali. Karina uparo shinda, ribuje, harumwa suala mada inu, ritsona avion ya hatru, rambe karitsino wandru wanu kahari. Yapvo, yaladhimu rende pvo ntsi dju, pvuradja harumwa zinye, ridjo kana, inyo Mdombozi ngwatowao wandru. Inyo Fwambaya ngwatowao wandru. enya tswapurusa, rile wandru, hau rile billet, wandru wanatse Komori. Heni sa wadjo enda Komori, waonana ne sirikali, waono ka warengwa nayi, hau kwadja kubaliwa. Yapvo sa pvatsu ngaridjo reme nkondro, sha pvo riyelewa, yoka entsi yahatru, c'est vrai, ngapvo ambao ukana ikao, o wandru worisikiniya ledji linu ngwalishiyao, ilazimu ike wadjuha, watsaha solution, c'est vrai. Sha pvanu leo, eka ngami pvanu ngamwisho kaya mwanadamu fulani uniyenga, mndru katsorenga ze ndrongoo, be ngwa ngamdjuo, sha huka mndru yakubali, ndo mndru henda, mndru ende mile mndru, yahare ula ule mndru, yahare urongoza mndru, mndru yadjinika uaminifu. Esa ila rirahatsa ridjinika uaminifu zontsi piya. She question inu. Inu, karidja rivumbua ze voli zinu, yapvo ngasina wananyasi wa Ndzuwani. Ngasina wananyasi wa Mwali. Ehe. Ngasina ngaridjo ukana pvanu misafara inu, heli mwivumbua, mwivumbua ukana, emashuhuli ndo reyafanya Komori, yanu, ze billet ngizo hali, sha ridjuwa zo ka pvanu mndru djo enda Komori, pvatsuno ka mndru enda mashuhuli, mndru afwa ni mdzadze mndru, mdzadze mndru nge hali taabani, ngapvo ndrongoo zindji ikao, zo ka muhimu mndru ende Komori, yapvo ngapvo ndrongoo ko mndru tsa wali bebe ngwatsi djindri nino yake yapvo, za husu wo mzaya, za husu mndru za mndru, waye pvatsina shuhuli, zo piya kwa lazimu wandru wakentsi watwaliye. Yoka emndru wengi ndo Komori ha ndrongoo indri, mdzadze wahe nge mwade. Weyi mdzadze wahe hafu. Leo weyi mwananyasi Mmwali, weyi mwananyasi Mndzuwani. Ewa accepte ze ndrongoo zinu. Yo wandru wa Ndzuwani no wa Mwali ko, inu ngarongoa wahe Komori, sha intsi ndrongoo yo karidja rivumbue zinye, zenye swapurusa, rivumbue enya Fambaya, rivumbue enya Mdombozi. Ridjuwa zo ka pvala ngasina Mwali, ridjuwa zo ka ngasina Ndzuwani. O wandru wawe lazimu rikentsi pvadzima, riwone shawiri, ridjo ushinda rihundre enamna yenda Komori ha usahilifu. Sha eka leo ngaridjo rirenge suala inu, ike ha ndrongoo za zinye, za Shingazidja, na pvo ngasina wananyasi wa Mwali, ngasina wananyasi wa Ndzuwani, yapvo e suala iyo kiridje, yapvo e suala iyo kedja kiri. Salamu mwanama mtukufu Kiki. Yapvo e suala iyo kedja kiri karitsuta fitina. Sha si wandru wadzima, rambo ukana si wandru wa dini ndzima, damu ndzima, ze ndrongoo zontsi piya. Ngasi pvanu, ngamwonao ka ngasi pvanu, harumwa embwana inu, ngapvo wandru ko, ngwao Sambi, ino Sambi wo mze watru Mndzuwani, ngapvo walo wa Ndzuwani, kao ngwao Azali, na pvo Azali wo mze watru Mngazidja, ngapvo ko ngwao djao, ani, si, ngari amino kana ngapvo welewa uka si wandru wadzima, kapvatsi ukana, weyi mwa hunu, weyi mwa hunu, yapvo kapvadja ndrongoo, ngeladhimu inyi wazee wahatru, handani handani, kabla muha pvanu mrongowe, kabla mudja pvanu mrongowe mtowe décision, na mkauhe mwangalie ka, pvwa kartasi she. Pvanu evoli inu ngapvo mwananyasi Mndzuwani. Pvanu evoli inu ngapvo mwananyasi Mmwali. Ngwarengao evoli inu hawali. Etsi kairi ho para nezisiwa. Runde tartibu, rielewane, rione zo rifanyao. Yoka leo ngasina wananyasi wa Ndzuwani, ngasina wananyasi wa Mwali, ngasina wananyasi wa Ngazidja, ritsanganya pvadzima, ritsengele sirikali, ridjuwe zala wana pvala, rirenge décision yahatru sontsi piya. Yapvo mndru kudjo elewa ukana, ngapvo ila namna uka, kweli pvanu si wandru wadzima, kweli ngarandzo ndrongoo fulani, kweli pvanu ngasi, sha inu namna ikao, ngaribihanyao hakuu, yapvo kapvatsi mwanadamu udjo paro kiri yaelewe ye suala inu. Wazee wahatru na mkeradhi, muamini ukana pvanu, leo mri yaza mwana, pvala ngena twama yahe mwana. Yoka mimi tsizalwa, sha ye mze ngudjo roha maudu. Yapvo ngeladhimu ye mze ola yarengwa badala ne mwana. Hau yarengwa badala na mwana wa mwananya. Landi mana ko Wangazidja urumio ukana, tindi litso la mndru, lozala mndru ndrovi. Mwana, mwana. Yero ka ngamrongowao ha suala ka nyi ndo wazee wahatru, no warizaya ngo Komori. Sha ngarikubaliyo. Yoka tindi litso la mndru lozala mndru ndrovi, apvo nyinyi, nyi wazee wahatru. Yapvo ngeladhimu nyi wazee wahatru, e suala inu, itsidje ka suala yoka idje ritabishe maudu. Hau ike suala ikao maudu, si ridjao ritsielewe mana he mila. Hau ritsielewe mana ya ada. Mana pvo hali yo karina hoelewa. Yoka uwo mndru mndru adjino djuku katsi yakentsi atwaliye. Ipvanu za barindi na djamwe ntsi inu, nafanya mashuhuli, naloza, yambwa tsiloze Ngazidja, yambwa tsiloze Komori, yambwa tsife ndjau, tsife ndjau. Yaka pvanu mimi ntsi mndru mbaba, pvanu mimi ntsuwazo mndru wa mila. Yapvo heni mwanadamu uelewa ngoloka, pvanu emila heli yahayo, inu yeke rudjurumishiha pvondze. Yoka ikayo udjurumishiha pvondze wazee wanu, waloneze sauti hunu, wadjuka ngwarengwe décision, emri yaloze Ngazidja ka mndru mbaba, sha kwana uparo djuwa, na pvo be ngwa walola ha mendji, she yalola rali djana, ulo pvo tsi djuwa, ola nde mze, ola ndo rongolo mdji, ola ndo rongolo yentsi. Yapvo nge ladhimu si wazee wahatru relewe ukana, pvanu ngarandzo, ngarendo hata rindji ndrongoo za zinye, rindji ndrongoo za mila. Yapvo nge ladhimu wana wanu riwafunde, waelewe. Yoka ika ngarengo décision pvanu, sha ngarengo décision ya we mbaba na mwana, we mbaba na mdzadze na mdrumshe, ikao hamlola pvanu hazaya. Djeli uka si ralawa hula rahadja, riamini yokana, yaza mdru tsi mpaka ndo lawaye, yapvo ye swauti mdru adjo rongozwa ni mbaba mdru, ndo udjo kubali, yoka, we mze wahangu. Yapvo ye question tsi ndji harumwa ndrongoo za zinye na mila na hindri ni ukapvo ngedjo dje ridanganya. Na si ngaraamini ukana, ye mila, ne ada yo kedurumisha pvondze. She urumishiha, wontsi dju ko ndo pvakantsi zinye, na hena mna rwa kuhanyisa. Yo nde namna mi nakandza nifanye taratibu nindje suala iyo, ko wazee watru waliyo Mngu na wasaidie, ye suala inu, washinde wapare wala wazee mabani hao. Wakentsi ze ndrongoo zinu zikendra hafu, yoka ika ngaribayao, ritsende Komori, yapvo ngarikontsi yo, rihadisi, riwone, ze ndrongoo hela za lazimu zifanyishihe, ya uka pvanu apvasa inu, weza dja za zinye, ridjo djo uzirumie namna iyo, ha makalima, sha zitsidjo rumishiha ha zitrendwa, rile wandru, hawe komisio inu, isemwe tsi dju one madhwamana, wafanye mahadisi ndwe nao, ridjukana, ngwarinikao djawabu, lokana, rifurahi, au ngwarinikao djawabu, lokana, ridja hunu, rikentsi rambe ukana pvanu pvaka ritsohenda. Na si ngaraamini ukana wo, walo pvontsi dju, wahundro faida zindji. Yoka hindri ni, leo ngaridora hule sima, leo mdru ngondwa hafanya mashuhuli, leo mdru ngondwa hawahamba nyumba, leo dja ze mali zila pia ngazi ndjiyao, lolo nlele duka, uzo ntsohole, yapvo baada risi hunu mdru abale 10 000 euros, lazima ule ntsohole pvontsi dju, lazima hule shingo pvontsi dju, lazima hule djau, yapvo, yayo mapesa. Yo nde mana ke kapvanu entsi yahatru, randzi pvala hata pvanu. Rikana wandru ko ngwafikiriyo yentsi, amini ukana wana Komori wendji wadjo kapvasiza pvontsi dju. Wakantsi. Djeli uka ngapvo wakahula, wakandro, watsuka utabiha, watsuka umia, wakauva, wakahula, wadja ungo hunu, ngwadjisa ntoka ngwa usereha ku, sha mdru asa djitale trambo. Na izo pia yo masuala yaka ulazimu ke wala walo pvontsi dju ye madhwamana hatru, ke wakentsi watwalie, yoka pvanu ye suala inu, apvo tsi ndji harumwa ye fazi yahe ntsi, tsi ndji harumwa ye fazi yahe, ye sirikali yahatru. Yoka e madhwamana, wo wandru woka, watsilinde rende. Sha pvo tsika urongoa ekwete hatru ka ngiyo wadjibu sisi rende. Yoka ndera waone ridjuwe, ze ndrongoo zinu. Sha pvanu apvasa inu ngamba mwe fazi yokana wala madhwamana ngwaishiyao, hau ngwadjuwao djuka udjiri maudu. Yoko wana Komori kwana kaudjo djaiho. Wana Komori ngwashemezao ukana ngwatabihao ha biye za hali. C'est vrai karitsina voli yahatru. Apvo lazima rikena biye za hali hoka karitsina shahatru. She kwa lazimu wala walo pvala, madizo komi uzamba. Yokana eka waka urenga rali djana djana, pvo ule balinu, washemezedji, ya ukana warimakinishe, warenge rali 20 leo, no wasaidishe mwana Mkomori. Izo ze mpande zontsi pia ngizo madanganya. Na izo, watsina mahadisi, yoka wandru wakantsi watowa wandru, wandru wakantsi wafanya mahadisi, izo kazina upande shinda zihundre solution. Yoka agence wala tsina djuko ramba marongo. Ngaridjuwa ukana inu mkataba wa ntsi na ntsi, ridjuwa ukana ye ntsi yahatru karitsina avion yahatru. Yapvo ngaridjo ratsahe wandru, ratsahe rufwana na wandru warisaidie. Ngwabaloze billet zila wadja wamba kana pvanga, ngamdjo renge billet nu hadjao, karitsina shuwa. She zontsi pia, iladhimu wala madhwamana walo pvala, waelewe. Yokana pvanu eka leo ngapvo mndru lo hunu wambo katsutsaha Azali, yo haki yahe. Eka ngapvo mndru lo hunu wambo ngwandzo Azali, yo haki yahe. Sha nyi mlo pvo ntsi dju hatru mazingara yentsi, nyi nde umadhwamana, yuka unge ladhimu ka nyi madhwamana, hayina ndrongoo za mwana Mkomori. Salamu mze wahangu, mze militaire. Rombeleze dua hamwe ntsi nyi tukufu ikao ndolwe iho Mnyezi Mungu arinike eza heri zontsi pia. Yadjaliye rihundre shombo sha haraka kamwe apvendze. Epvo nge apvo, mimi ngambono kana, ye question yinu nge ladhimu si wana Komori, rirentsi ukana rudwami ya upande. Yoka ngambono ka zinu djau, sha nge ladhimu pvona baka ngame kote inu wamazo sende ndrongoo, sha ndo ona ndrongoo ko, ngidjo tsongeza wala undremo ya ndo karadhi. Yaelewe, yake radhi uka pvanu mwana Mkomori woyi, wikatsi pvanu kaya, yatsondo amba nde namna inu, sha nge pvanu tsena, yaono ka pvanu kote inu ngiyo mbi, nge ladhimu mdjule ndrazi wandru wanu. Wenge mimi nde mana kandza nipvira mwe suala inu, baadhwi ya wandru wanelewao nayi, wamba pvala bese pvala djau, pvala djau. Pvanu wandru wala wakauhanyisa zo wambaya. Sha kwadja kwahanyisa mali. No wandru walo pvo ntsi dju. Narelewe ndo wandru wazee wahatru, mdjokana, ezo wambaya izo, izo zikana mpango, wandru wakapvo, wakaustahilana, ngamwisha uka Mbadjini. Wao ndo wadzadze, no kwadja kaufa taratibu, wedhalilisha wananyao. Sha wo ika pvwadzima, mdru atsukone mila pvo yakantsi yakaudjisa. Yukana wafanya taratibu kaondo wase, sha pvo wahanyisa we zo mbaya, ngwarenga we shono nde wanike mbude. Hawanike Mitsamihuli kana pvo, wao nde nyetswa purusa, wawanika pvala, wawahanyisiza. Ili pvwake usawa, watsike udjodona ka mi nde muhuu, mi nde mtiti, mi nde djau, sha waka harumwa usawa. Na pvo ngamono ka si ridjuwa pvaha ngarisomesiwao, taratibu yokana mdru adja dwambo kana, leo pvo mi nazalwa nyafa mbaya, yapvo mi muhuu, hana mdru fulani. No tsi djau. Hau pvo nazalwa kaya mimi, wo hatru, nyamdombozi, yapvo mi nde mdzadze, yapvo bahi. Yo tsi nde lwandru wawaka, sha wandru wawaka wakantsi, ha taratibu, zokana zinye zila, zipvirane ha wema, ha mastehi ye mila ika udjisa, kedjaka umelanjewa. Halafu si ridja wapvasa inu, ngarandzao djeri mrisomese, ila namna ikao karidja paro shema kalimano ya dwambwa Komori. Sha wo waka udjeleza wao, eka ngwao pvwadzima. Ribalo dja hunu, alors que iyo tsi question ko ladhimu irumishihe hunu. Sha hunu ladhimu irumishihe mbaba na mdzadze. Riketsi pvwadzima. Ritwaliye, riwone. E namna ladhimu. Sha ngapvamba ukana, sha pvanu shingazidja shahatru, eka ndrongoo pvahanu wandru udjo utsanganyishiha, wafanya ndrongoo warumia zinye. No? Eka zo udjo utsanganyishiha, ze tabu ziremao, o wana walo pvanu. Walolao pvanu. Mdru adja lola pvanu ntswabili ze henzahe. Mdru adja pvanu hadumiziwa. Mdru adja pvanu atsushiya kana, hondo laho nenda bwarenge zindru enzaho. Na pvala tsi lola djana, ngamina wana. Ngamdjuo ka wana wala, iladhimu mi niwatunde, iladhimu djau. Awe ladhimu ezinye izo pvanyu, mfanye hazi harumwa makesito mada yayo. Sha keno kire zinye izo, zifanyishihe, zirenge décision, harumwa ndrongoo za biye. Iladhimu ezinye izo, wo mdru yadja pvanu, yaloze Ngazidja kamili, yatowa mahari, ezinye izo zifanye hazi. Yoka kweli ka nganyina swauti, yahe zinye, zapvo ntsi dju, emdru djolola pvanu, yake mdru mbaba, izo piya ngarelewao ka zintsabuho, yapvo raili ngarelewao ka zintsabuho, yapvo karina udjo urenga décision, ya ndrongoo hama ndizo, harumwa entsi inu, ridwe zirumia, na si ngarona ukana iladhimu, zirumishihe harumwa ndrongoo zindji, harumwa ule mdungano wahatru, harumwa zila shughuli zahatru, harumwa ndrongoo zindji, ye mdjwelewadje, yokana leo ngamrengo décision, yokana ezinye, msa mrenge décision kana, e signature inu ya Mbadjini, rikubali, kapvatsi pvatabu, yo kapvatsi mdru tsodjuwa. Sha ngasi pvanu, henu siku ngaremao kumbi pvanu, ngaremao maulida pvanu, ze mali izo ngaritsanganyao rende rinika muhindi. Za bari ndrine zinye zinu, mwatsushinda mwelewe ukana ngeladhimu, riundre namna, ya ukaya zinye zahatru zinu, rikena sali zahatru. Yoke mapesa ado ndji harumwa ezinye zahatru. Ndrongoo zindji mwadjodjo zifanya pvanu, hata rikena kompanyi yahatru, yokana déjà mdru lolo hunu, yendo yarenge la sali ya mdru. Yapvo ngodo atowa 5000 euros. Na ritsamba mashughuli mangapvi, mangapvi, mangapvi yanda pvala. Na pvo ezinye zinu nganyi pvanu nganyina ze swauti izo. Ngamdja harumwa la sali za wandru. Ikao ze la sali zila ngamdjo mtowa mapesa mnike mdru ola. Mwafaidisha. Wabala ze mali zila wende zao muhao. Nyi nganyi pvanu. Nganyina swauti yokana pvaha inu ngamrengo décision, yedjo henda na djidjuwe. Yapvo ngaramini ukana, pvo djumwa nyi kapvatsi mdru, harumwa entsi inu, yapvo iladhimu, ike leo, mritwaliye, harumwa zila mali ikao mwana mkomori, nguzilatswa mwe zila sali, yoka maudu, wenifanyao shughuli, sha ndjuke mali inu, kamnetria mwa shehinye, sha nyamdombozi. Kamnetria mwa shehinye, sha nyafwambaya. Ngamnetria mwa shehinye, sha nyitswa purusa. Yapvo ze mali zila zibaki pvala. She, ndizo kana leo, ngarengo décision, yokana itsidjo henda, yapvo bahi. Sha pvo ridanganya zindji. Yapvo zo rahundra hindri. Yapvo zo ruhundra wendazi. Wazee wahatru. Intsi kesitoka siwasa ngarirumia harumwa politiki. Yoka ntsudjuwa, leo mdru ngwirumwa mwa politiki, mdru ahundre hindri ni. Yedjuka hunde, ukana pvala wewe wa mangwandzo, umenyeze ndrongoo zindru nde Komori, ritsende, tsi nde namna iyo, na rivumwe shihaya, ngasi wakati wa tsumu, ndo kana baraka, ridofanya commentaires djo lingana, no wakati rilo nuwo unu. Rifanye commentaire djo lingana ni zankili zahatru. Rifanye commentaire mdru adjo onokana, shari, mdru atsofanya commentaire ya huibiwa na mwananya. Mdru atsofanya commentaire, yoka mdru alaniwa no ulemengu. Basi ndrongoo zinga zirisao, omva uwo unu djuka mdje kadwa pvili. Sha basi kandza none sukana, na rike makini ba ngapvo ndrongoo zindji ikao, ridjo mremani kotsi, eka mshindi, ezinye zinu zikaya na mpango za uribaliya harumwa entsi inu, bari bese ridjo pvona, eka rika urumia ezinye zinu. Sha leo ngarirumao zinye harumwa ndrongoo ko, kazitsukomelesheha. Déjà ngamdjo, na mtsohima mdje mwone. Yoke kama udu pvanga pvandru wa tabia wahenda. Wadja watowa ze 4000 euros izo. Sha pvo toujours ndo le msadjadja, e Ngazidja iya, iyo tsopurusa 4000 euros hau 8000 euros, wayirenge, basi mhanya bahi comme ça. Mana pvo ngamhanyao, yengeno ndaho. Na pvo leo mwadja hikima, yoka mwende mwaonane namna iyo, ndo mana kao kapvatsi confiance. Harumwa wandru djina waona waka, eba ne mouvement yinu, wadungu ze ndrongo zinu, ngwamba we malapvo yanu, ngwamba ngarendo djao, ehe, eba nu maudo djo bahatishiwa, hau wadjo bahatishiwa pvanu, wadja watowa ze mali zinu, eba nu ze mali zinu, apvo ridjidjuwa uso wa Komori, ngaze ndoda, ye commission ngwadjo hanyesa. Yapvo bahi. Daila namna ikao si wa Komori, ngarudunganao namna ikao, ribaibu wandru rifanye hazi, ntsuamba kana, ngwabaibu warenge ze mali warumie, a-a. Sha ngamwambo, ka, namna kihatru, ka, zintsi za leo, waka Yemeni ya yiu. Yemeni ya yo yiu, ngapvo wandru wahenda hata wandru wamba, wani kwamba hindru affaire ya roro isa, na za sana za saya. Na commission shiu na madjana mangapvi za kamwe ntsi inu. Sha eze mali ngazendo nda, eze mali ngazidjo nda. Yo nde mana ikao nyi wazee wahatru, na mkentsi ba umkontsi wa tsimuyi. Salamu zuki wangu Faki Mradabi. Umkontsi wa tsimuyi. Sha ndo ila namna uka mfanye mpango, yoka ola mwana hanyu, yadjoka handza maudu, yadje yarenge place inu, yarongole bani hahe, hau yarongole shehinye shahahe. Sha kena uwezo wa ushinda rambuwe hela he mila. She tsi ndo ka, ridje ritulwa harumwa msadjadja ke linu, maudu djerenge mila inu, rirumie ha ndrongo za ki rizandzao, hau pvo nalola he ada, hau pvo nakaza mwaruma, no, yapvo ngamridanganyao. Yapvo iyo nde mana kandza nirenge sto iyo kana narife taratibu, wazee wahatru, bo wazee walio, izo warongowa wamba ndro, karidja haraya, ye suala yo ndjema. Sha nge ladhimu riredjei ritsahe, ripariso pvahanu ndo nono riwazingare. Na iyo tsi suala yahangu, she suala ho wazee mabani hanyu, wazee wahatru mstehi no kwezi, mwende mwakentsi mundre namna ya ushinde suala inu, itsike na balibala, ya ushinde suala inu rundre faida, ka unu wakati ndela ndo ndo wakati udja, ba wakati nda unu, ndo wako ladhimu ze ndrongo zisingwa nono no, ayani ya mwana mkomori yahundre faida, ye mwana mkomori yaelewe ukana pvanu tsi suala ya Ngazidja, ntsi suala ya zinye ziraru, she inu suala yahe Mmwali, inu suala he Mndzuwani, inu suala he Mngazidja, ya tabihawe eka ngondo Komori, ngulipvo mapesa mendji, ngwandzo wabale famille, na djao na djao. E suala inu ngarudjo itwaliadje? Suala inu nge ladhimu ritwale heli fulani, heli fulani, ili rishinde, heni mrake radhi, rihundre faida, rihundre marunda yaheze ndrongo zinu. Watukufu, ngafikiri ko pande uwo tsunenu he kiasi na shida. Yokana, henu siku ye suala inu, ngiyo baho dju, ngendao, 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 yapvo ladhima, wandru wa bandasi, ikao ngaridjo pvanu heni mndru yatsange mbapvi, e mbapvi titi, mndru yalo nayo, rido tsanga harumwa suala mada inu. Ngamdjo harumwa omva wa pvili. Omva wa pvili, idjo mkinisha nga wandru wadjo nelewa nayi, sha holiho, inde position yahangu, yapvo ladhima naswime. Ndo ukaya juzi pvanu rono video ya mndru mze wahatru. Ha usikitifu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani namna inu. Rone mndru mze wahatru yahe pvanu. Yade yazali ndro. Yatsanganywa ndro alondo naye wade ndro. Yawatre mdroni, ala kulli hali. Yo tsi zamba pvanu juzi ukana. Heni mndru udo mndru za msinadi wale kadji mndru. Pvale mana oho wazee wala wamba ukana, eka ngwandzo ke mndru mda wandru, ngandzo ke mdjwa wandru. Ça veut dire la sécurité, yoke eka ngodjuwo mndru we kudjumdeya. Ya umri amenye hashe itswa, tsi sha fundi watru tsuwo, docteur kao halamu mdji mtukufu wa Ikoni, hakautowa, Mwenyezi Mungu adjumhantsi na moya mbariki, hakautowa darasa, ba hapvo kana, hari ngapvo mndru mdjufu mo mdjini hawo, eka hamono mononi hatsodo mlapviza. Halafu hata hashiya mndru wambo kana, pvala mndru mdjufu mo, eka ngwandzo ya hwandze, mndru tso mnika riyali. Halafu hara mmono moroni ya mnika riyali 100, randzi yapvo heni samwona, yetsodo mtukuza. Hamba ha, ila djana na leo, sha ze riyali 100 zitra sécurité. Pvo yasa ya mrambuwa, yoka, tsatsi unika mbenu tseyi, yapvo kana udjuwa, yaketsi ya mde. C'est vrai ula mo mdjini hawo. Sha katsi mdjuwa, pvanu mndru udjo uzalwa mdjini, ke mndru kadji mndru. Leo rika pvo na mtsamba mfano, hama leo, mi ngwedjala heni santo mfano, Said Muhammad yatsodo ka pvanu. Leo rizalwe Tsandra, ngapvo wana mawe Tsandra walo pvanu. Wako ndunga wakati awo ndjuwao. Sha ngamwamini ka mndru hama Said Muhammad udjo ndjuwa. Yoka ridungana pvwadzima, ritsabuha pvwadzima, rilahulana, risindihana. Yapvo eka ngondeyo ngodjo fikiri mbapvi. Ka, wende mwanama. Sha wale kwendja paro tsabu hami na eka ndji, ntsudjua le paya lo hao, katsudjua lo hangu, hondeya, yo simple, kaka tsundjua. Pvale mdru ndo mdru, wale mdru keka dji mdru. Epvo nge tsono mze uwo haka pvanu hade hata, hasafihi ndro, ya wala kula halala mwezi mtukufu wa Ramadhwani. Hasibabu ka ngomdeyo, sha kutsumde ha ifaida hentsi. Yo ka pvanu, nga pvanu Kongo pvanu, kwatsushangiriya mdru fulani, mathalani kwatsi Sambi, kwatsi woyi, kwatsi woyi. Sha wanu wandru ko, ngwaonoka ze tabu izo amwentsi, ze ndrongoo ze ndo ngwalahuwao, ngwatabihao, ngwambao izo ndo masula, parce que yo nde ntsi hao, kudjishinda waziye. Sha eka leo ngamwimo pvanu mze wahangu, uhe pvanu, ngovumbuo ndrongoo za husu Sambi. Halafu ike sababisha ula hwa Azali, no wandru walo pvadzima naye, yapvo ntsuelewa. Ya ukana ritsiduwaze. Pvanu Sambi, wandru ngwashemezao ya rohe ka ngudhulumishiho, hapvo yakayena wandru, o wandru wao waka pvadzima, walwa mali, baadhwi yaho wazunguliyao yafungwa, haeshe, yo nde mana si wasari tabihao. Sha karitsu, uka pvanga rindrema okotsi ha projet yazifanya, ya ukana Sambi, esa ka udja votiwa, havumbwa ndrongoo ndraru, hamba ngudjo kana mahakama mema. Hambe ya kadwa pvili, ngudjo towa ze nyumba za nkatsa. Ya kadwa raru, wandru ngwadjo ufanya hazi mazababi. Ngwadjala, yo kana heni udjo towa mazababi ngwadjo ufanya hazi, karadja paro na ufanya hazi. Ze ndrongoo zizo ndraru kadjafanyishiha. Hadja harimwa entsi inu, samahani. Weyadja pvanu, wazee wa Marseille, kina mze watru Mnyezi Mungu adjumwa ntsina mumzali amani, wamwamba Sambi ndrongoo ndzima, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ndrongoo ndzima. Baka pvanu si uritsahao, ndo ke, kama uduhundre pouvoir, risaidiye, rikena mba shombo, ya udwelipva ha urahisi, renda mwe masiwa. Yo nde mana ndrongoo ritsahao niyo. Ba, hamba bahe ndrongoo yapvo ba, yo tsirenge. Katsi pvatabu. Eni sa ndjo swili yapvo, yo nde ndrongoo ya mwando ndjo ifanya, na mke makini diaspora. Hawaswili, hende harumwa ze voti pvala hahundru aka raisi. Ehe, yeri wono ndayi yadja pvanu. Yoka, wo nde mdru lo sababu, nilahwe mdru hata ndwela wa matsozi, nere mwa kotsi no wa Komori. Maudu zikadja la hangu. Yapvo mze uwo, yaka ulahuwa, yapvo nde hure, yapvo we ngotsungo fanya ila kana, nde ila Wakomori adungwa baka, hata Wakomori wo uzamba. Sha, ile kalima ilo apvaha kalino djurumishiha. Yoka ndro djina ikalo dorumishiha, ngwadjo amba pvanu djao. Yokana, wandru watsodo baka Sambi we mwandzo wa bure. Emana hindri, ndapvo kana, Sambi, we yadjarenge zila, sha zila zamba kadjafanyishiha. Sha wandru umwandza, alhamdulillah. Yo harumwa masiwa hatru, hata midji hatru, ngapvo wandru kotso yengwa bure. Na wafanye ndjema hata wotso yengwa bure. Ngapvo wandru wotso andziwa bure. Hamwe midji hatru. Wotso djo vemba shati yaho, hau vemba tricot yaho, hau Mnyezi Mungu nikamba nafasi, wandru wakatsi watso do da bure. Yo hamwe midji hatru ba. Yotso kiri leo ngapvo mdji dju pvwaka groupe ya mabani hao, hau pvwaka wandru, hiri mwatso do andza mdru fulani bure. Nola tsi mdru ya paro rifanya ndrongoo, sha ndrongoo mwandza ubure. Yo ihe harumwa masiwa. Epvo nge, eka leo idja daraja ukana leo, ngamwandzo mdru woyi bure. Mana ntsumwandza ha zitrendwa hamwa zila yazamba, sha nganimwandzo bure. Yapvo leo tsike question, yoka ngamho pvanu, ndo lahuwa, no tandru mroni, hamwa mwezi mtukufu wa Ramadhwani. Harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhwani, nide mdru hata matsozi yadwela wata nambuwe nkandu. Ani ena nkandu inambuhe hunu. Yapvo izo to biendi. Yapvo wo mwendo dau. Yapvo mdru mze hama ndawe. Wamba huono zindji, alhamdulillah. Kutsi djasi. Yapvo izo risoma udasi. Yapvo umakinifu nika wendao. Yapvo ngwandzo wola umwandza umaudu. Eka hadja harengezi. Hwimingo mrema ukotsi. Nimenu lahuwe. Izo ndizo wandzao. Ilazimu leo pvo ukana Sambi hakaye na wandru, Raila Salami opvanu waliyo, wakaona wandru, harumwa ze ndrongoo zontsi pia, wandru wao wambwa warengwa mali, wafe ndjau, Salami hakandza ndjau, napvo hakande na wandru, ngwadhulumishihao pvapvanu yapvo, yapvo lazimu urongowe namna ikao ye Mkomori yahwelewe. Yoka pvanu ntsutso hamba ukana pvanu mdru woyi haritina beto Komori, mdru woyi ngapvo izo yatsufanya mwe izo yahamba, sha ngudhulumishiho, ba kande na wandru ngwao ndziani, ngwao na makatikati ngwazunguliao, wasa wapashia, ngwafanyao traitement na hindrini, ye harengwa fungwa nge pvala ngutabiho, yapvo lazimu rimsikiniye, hapvo yadhulumishihao bahi, sha karitsumsikiniya, hauri mwandze, ha ndrongoo yafanya, ndazi, na mtsonambia, mahakama pvo Sambi yanikiwa. Ngayo namna ilawayo, wenya mvuo mahakama. Emadji yala tsuka u, Yatsuka hwelela, bese be ngwa pvanu tsodza rizambe, ancien procureur Mada Habudu nde yadja pvala, yakafa taratibu kabwenya mvua yatselele, yafanya taratibu ila. Hemba nafasi yakaniyo, na iyo, iladhimu kaifanyiwa no wandru ko, nda wala walona ye pouvoir swafi ani ye rais, ye mwe daula. Urombo Mngu woyu ye mahakama tu yadjise yalekele kamwe wapvendze. Yapvo ye haka pvala, katsatsu ilekeza kamema. Yaka yapvuwa. Bapvo, katsatsu dja na mahakimu wema. Harumwa zila hamba. Karidja ziona. Na pvo tsuka isho shiyengwa sha ngarambao. Hadja, ze nyumba za katsa za kambwa kuzipvuwa, karidja ziona. Hadja hambe masababi ngwadjo ufanya hazi, karidja ziona. Ila nde mana wangazidja nungu ambukana, Sambi ye mwandzo wa bure. Yo kali kalima likodja, ye mwandzo wa bure, hapvo zila yamba ngudjo kaufanya, yatsufanya. Yapvo itsike kesto kana mndru mzeye, uheye, mimi tsina udjo ha pvanu, ndo fanya droit de réponse, ne hudeya, ne hulapvizo tsi nde heli yahangu. Yo kanga mwandzo ho muhimu wangu pvanu, ika maudu mndru adja himi pvanu harumbwe matso, ngudwela matsozi ya hulahuwa, na undrenda nayi, nisubutu nambe kamdjo djo soma zindru, yo kana mndru usoma zindru, harungo mndru yatsiyo harumwa ye ndziya ila, sheka leo ngami pvanu ngamlahuwa wandru, ngamlapvizo wandru, ngamulahuwa mandeli walahuwa. Tsidja maudu udja hulahuwa tsamba mnasome zindru. Ayi, wandru tsudjona ke batani. E mndru ulo harumwa bangano. E pvanu ka mndru ngwano nde na mndru ulo baka marao. Kaudjua karate apvo nireme pvanu. Pvangu mimi hime mbapvi djau nureme djau. Karungwa wanao ni mndru tsopva hwenda. Ya wakati itima buhari. Yapvo nde mana kamutawa, ntsikari mweze mbwana izo shele maudu. Yeke katsiremwa, nuka djua, ikari ya paro mwana rema. Sheka ngami pvanu mtsota karate, halafu nerema mndru. Halafu ndje maudu undreme, no mka, sha pvanu djoka mndreme pvanu norema. Tsi nde namna iyo. Wenga pvatikana rongoze baadhwi ya wandru, rilo pvanu, yoka na rentse shihaya, yoka ze hitima zinu, ngamwaminu katsudjo niziriredjeyi. Yoka na pvanu leo ka ngami hamwa bangano, tsidja pva kutsideziwa, yapvo kapvatsi hitima apvo. Yapvo hitima ngedjo ukaya ha mndru ko hadezwa bure, halapvizwa bure, hasinuha bure. Ngileo ngari uno ruko, ko watsina dhwamana harumwa entsi, ngwarengo watulwa foto, tsiwono mndru. Kwe katsina place, kadja paro ruma. Ngepvo ntsi dju, ye handza Azali ba, yo nde fikira. Halembeziwa harumwa foto akazwe nkudu, hari pvale kafungu tsumu. Yo leo, besi pvala tsopveza litowa. Hakaze nkudu hari pvala nge harumwa marindi ngulo ze nkudu, wotsi mndru ya paro kana dhwamana, yo kaheru munayi, haweru mundro, sha, weyandza wa Azali, ntsu mwandza, na ntsu mtsuwa ze nguwa, ni msisheshe tsombwani, ni mte nkudu hanywa nyombuwani, be ntsu mwandza, ya mwisho endi nisho, yo tsi siasa, wandru wakana baraka. Naribakani mwe siasa yinu, heni mndru yaonese zahahe, wana Komori waridunga upvanu wano ze live zinu, maudu zintarehi, ngadjuka tarehi maudu, heni mndru kudjuko djangaliwe izo yakahamba maudu, we mndru yakaudjuwe, we mndru yakaudja pvanu yatsese wandru, we mndru yakaudja pvanu yalahuwe hata, yaduwe yote mandiani kwa mshuwarani kwa na buta ya madji yanwe. Yo, mndru ngono kaya yo hatwari. Ukajuze mze wa kaude ya Azali, franchement, hwende hata, siwasa mndru akaono kana mapva kanongo buhari. Ngapvo na nkuini yaka buhari. Mana ntsomini ukane, eka huka humde makalima yala. Ukotsanganya ruwa mwari ya he makalima yala. Hasibabu Sambi, yapvo kapvatsi mrelewa. Eka uko uyamba. Na pvata ukutsina haki upande uwo. Yo kapvatsi droit, yo kamrahe, ya dosa fi wa dora ndandu makafiri. Nizo ngazambwao pvanu, kandira kofia, wadjala alhamdulillah, randzo mwezi wa tsumunu udja, zo kandira kofia nde zilo pvanu. Isilamu kana henda mroni. Zo kandira kofia nde zilo pvanu. Heni mndru kutwe kandira hayo na kofia dja pvanu, hapatse mare, randisa. Ripatsa shebiriti. Sha Mnyezi Mungu na rauni, arisamihi, raminu kamba ngapvo wana wangaliyao, ngarishangazo wana wendji. Mwana pvangu djuwa uno mndru nge ne telefoni pvala, hairenga tsodo angala direct pvala, hauno mahiyo, na dharuba na masera, e mwana hara mwana kirizi. Hayo mwana hau idjo kiri walo na roho ntsashi. Zilo nyangu. Mndru mdzadze hatru, hau mndru mbaba hatru. Yatsodona direct ya upviya vwe namna ila ilo na masera, yare mwana vese. Yapvo ngaridjuko kandru hiri. Nasi wandru rambo ngaronao mbi pviro pvo ntsi dju. Randzo rilekeze, randzo rambe kazi ngazendwe nayi. Sha ndo tsokana pvanu ikatsende, tsende tside ya al-Imam Azali ndro ndro ndro, tsi hama djifira, tatsudo de mande madji, amdjo kamwandziwa. Mradja pvanu, bismillah. E directeur tedjo démarrer wa Habari za Komori, 5000, waidungu. Mrado djidjibili ye namna inu. Harumwa mwezi wa tsumu. Yatsuka pvala mdru aka uletsa hundro. Yatsuka pvala mdru aka usoma zindru ndrwani. Wala mdru imamu ulo harumwa etaraweha. Ngamuhangu ntsushinda ngamwisho swauti nedjibiwa. Sha ngamuono swauti kawani. Masera ndi arongoa pvala. Iyo kena utsongeza zala sepvontsi. Iyo ngamsomeso nayi, ngamubaliwa mwendo mwi, ngamronesao twabia ikao kadja lazimu, idjo tsongeze maudu, zike mfano mdore mewazo, au zike mbuda mdore mewazo. Rike radhi ritsange ntsi yahatru, ba karidjamba ze ndrongo ngizo ndro, sha ze ndrongo heli zilio, ngizo zokana rike makini, ritsange, rentsi opvule sheo, rentsi hoda olapvizana, rentsi hoda nganya ze ndrongo zinu, rerenga djuba, mrerenga matenisi ye teka za kasketi. Yekena ukiri. Djuba lazima ikazwa kufa hazi, na sandaleti, au makoshi ya nyongoha, yapvangulwa ndro, dengwa mradju yapvanguwa ha mafura sardini, shomwe yado wala, sha tsi ndo kana leo, mdru yadje yarenge djuba, yatetenisa kazi kasketi. Yapvo ha mfano, tsikandza nirongowe, he mada mwando, watukufu wa Komori zede ze mada zanimisa pvanu, tsina udjuwa hada mdjumwa apvo, hosoni mwe mze wahatru weyeli yakorongowa, ndjo dja tsamba tsi da mdru, ngasi harumwa tsumu, mdru yadja hende hakantsi baba ngwadjala, mdru tsamba pvala hatundu, makadja tunda, hadja pvanu hamba tsika Pakistani, hadja pvanu hamba mimi tsido ka Bushini, ne tusa mbe, na pvala hata katsundjuwa, yo ne mana unesa kana, iudo mdru, ngandzo yake mdru, mdjuwa mdru. Wenge ntswadza nde mdjumwa apvo, ntswadza tsini kwa zifeli, tsipve hwahundrwa djina, sha pvo tsikandza nonesa yapvo ka, yo urisa, wandru waduhaza madanyi, mwabonga zendo nayi, mwandzo mdjiye uka ngamwaniyao mdru, tsikairi hu mdru tunda hele mdru awaniyao mdru. Baba nu Sambi kapvatsi mdru, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, we mbaba wana kapvatsi mdru myengo. Mi ntso zamba juzi ukana nge ladhimu pvanu yaliyo, ntso djo djibwa ka pvanu wandru wamba ngondo hadisi, watsofa taratibu wamtowa, harumwa, o pvahanu aliyo, omwe hatsodo fungwa ne famiyi yahe. Hakama nde wandru wakande na wadhulumu yentsi, sha tso kana le kuria limyela yeche, yake yapvo komsa, pvahe wandru wakawe naye walaze mali, waduzungulia pvahe yaka pvadhulumishihe. Sha ilo kahafanya, hau zila projet zahe, yo karidjaona kahafanya. Ritsabilane ndrabo, e maison d'arrêt, heli yaola, nde heli ila wiyo, yuno Sambi haka nde pouvoir, kadjefanya marongo, e mahakama yahatru, heli ramba uka ngarisao, ramba udja, yo Samba kapvo, no kamonao, kapvatsi fanyishiha, o wana Komori. Uyamba kudjuwa ni kazi wafanya, nde heli ila wiyo, ze nyumba za toli, nde heli ila wiyo, na pvo iyo hadja, kadjafanya barnamaji, yoka harumwa mdji wa Moroni, watsoka nyumba za sirikali bapvo, za kurwa bwe zidjisao, haini mwana Mkomori udjo kwalo midjini ho, yandzo adja fanya hazi Moroni, hawafanya hazi mwa mtukufu wa Hahaya, sha ngudjo arenge mna shamburo pvala, alipve mna 25000, yaenshi ha usalama, tranquille, pvwake sécurité, zike nyumba za sirikali, e sirikali ilo hundra, yaisaidia, ye waha tsena, le budo lahe ntsi like djema. Izo karidjaona wandru wafanya. Sheni yadja apvo, ze mali zipvi. Kapvatsi mdru wa sirikali, yadja apvo, hau ndrongo za sirikali zafanya le bundo. Uf, ni saba handa wandru wandzo wafikiri mbapvi. Nizo pia lazimu zifanywa ni madhwamana, wake nyumba za sirikali, harumwa ye kapitali yahatru, wake urahafu wa sirikali, harumwa ye kapitali yahatru, wa ukweli, sha, ngarona weli zo ndrongo zipvirao. Wenge Mnyezi Mungu nadjaaliye rinike ze fikira za ushinda, maudu risaidie ntsi yahatru. Maudu pvwake madhwamana waono ka pvanu ri mendji, pvanu ntsi ngedhulumishihao, ni mnara lundjo pvanu, ngapvo ndrongo zindji wandru wadjo créer harumwa mdji wa Moroni, rishinde ribasauwe. Sha ngamonao juzi pvo Fatahu yadjamba, ritsiko ndziani, wandru welewana, iwe katsurutsahe maesha, pvanu djau djau, na wela namna ka pvwake urahafu, ya créer mba pvanu wandru djina. Ili wandru wala wende pvwake, pvapvanu wandru djina place mahususu, ngarishukuriao mdji mtukufu Ikoni, hapvo wadja ne barnamaji ukana, eshindo shila shibulwa, yokana shikena surwa ya wana Komori, mdru adjo ka ngurengole gari lahe nda mwe shindo she Ikoni, hau Volovolo, hau shindo sha Mbwani, yahule mbe ndro nafasi. Sha imagine, mdru yala, yandzo wakati mada unu, mdru yafunga tsumu, ngamdjuo ka mdru yafunga tsumu hata hunu. Wetso donda ndziani, pvwaka mdru hatso hima hosoni mwawe, ani ngondo ndziani, hatso pvingili hamna ndru mtiti. Helu ko kano suwandzo pvehe nkode na savati. Yeko djo hamba ikale utso enda shindo sha Mbwani. Wandzo wahule mfi, yapvo le fuzi ngalitsuko kena mna inu hata udjo kwaswili mfi. Izo ndrongo raziona. No pvandru mipira. Na ngamdjo ukana pvo, wandru wendji. Yoka mdru yatsulamba inu randzi pvo tasa tanswili dozo ya umasara maruvu. Sha pvuka hamini Mungu. Rende radjunda Volovolo pvala. Mdru yahibwa rali ziwizili. No wahibao, hau mdru enda kuwala na mdru pvanu, na mwone mashaka djo kapvo, wo mdru ne baruti. Pvatsina mezi mindru adjina ho msadjadja, pvenge izo pia karitsi tayari, wake mdru yambe na recréer ndrongo fulani, ili risahilisha, ilo baya. Sha ze ndrongo pia zitrilwa mo politiki, karitsuandza woyi, ngarandzo woyi, na rivumwe shihaya, apva uka karitsuandza woyi, rikena wandru, riwaone, rikena wandru, warinike barnamaji, rikena parti politique za kweli, ridjo ziona, sha kena tsokire mdru adja rurumile ankili yahe, yo nde fikira yahangu heli nonao, kanga pvo ndrono kana, bese, tsino mwindji, wo ubule, wo halafu ngamtsora, pviha, yo affaire ya mdru, sha nde ze fikira zahangu mwaminu kanga makini, ndjatawa ya ankili, ngam makini, tsidjuwe zo nakadjendjera mbe pvanu. Pvenge, e madamu wanu watukufu, tsindjiya pvanu harumwa wazee wahatru, yokana zila ndrongo muhimu, na mwakentsi mtwaliye, zikena barnamaji mwele ukana, ezinye, zila zorumishiha harumwa yentsi yahatru pvo ntsi dju, na pvo ngapvo pvanu rapvirwa, yoka rumiya zinye ziraru, riduwaze Mwali ne Mngazidja, ne Mndzuwani, yapvo lazima nde rakentsi ba, inu fikira ndjema, yoka relewo, kana ngaritabihao, sha inde ya mwakentsi, ziambiliwa ndo nyi wazee wahatru, mwaswilo pvanu pvwa lazimu, ili ze ndrongo zinu, zihundre marunda, wandru wafurahi wontsi pia, re Mwali, re Mndzuwani, re Mngazidja, ire, o wandru konga rensho pvanu ri, ze ndrongo zinu, rizihundre marunda, ridjibiwe, sha ritsike harumwa ndrongo zokana, leo pvo ramba ramba, décision ikao, rizamba, sha pvo mi natowa 10 000 euros nene lasali hunu, apvo bushuti na vaziwa yandzihwa, la Dubai yandzihwa, yo mi tsidji hata ndje nife. Yapvo nakara amini ukana apvo izo ntsabuho, karitsina zinye, karitsina mila, yapvo naredjei dingoni, ili rongozane kimbaba na mwana, kimbaba ne mdrumshe wahahe, kimbaba na mdzadze, rishinde, ridjisikini harumwa suala mada inu, ritwaliye ke ndjema, ridjokana ze ndrongo zinu, zifanyishiha wandru pia ngo radhi, ngizo ndjema, sha tsi ndo ukana, ngaridjo kamba djo neri mpara nika mdjadja, sha wo tsi ndami, wo tsi ndami, lazimu mpare wa baba hatru mkentsi, waliyo, wanisi, wa imontsi pia mkentsi mwelewane, mure tartibu, mrirongoze kimbaba na mwana, ngaridjo shinda relewe, ridunge, ridjokana pvanu apva ngaritsashwao, zindji na zindji, bado ndro zembidwa ndjema, yapvo so ngaridjo lewa ka zembidwa ndjema, bazi pvo za hadja, alhamdulillah, ngwaritsashao kompanyi yahatru. Alhamdulillah, zintsi ndrongo maudu, ridjo ripvulwa biye maudu, entswa pvili rikazwa 3000 euros. Sha pvo zo pia nge lazimu urahatifu na mkontsi wa kweli ili, e mwana mkomori, yashinde, yaelewe, yake makini harumwa suala mada inu. Tsindjiya harumwa yala malapvizo, yoka huduhi, huduhi, na rido henda hambapvi, hambapvi. Ba ngasi harumwa mwezi mtukufu, rirentsi, umdru tsudja pvanu ambe ukana, kapvatsi tsumu. Kapva ambo izo nandzao, Mnyezi Mungu wetsi wa mdru, wetsi wa mdji wa mdru, wetsi wa hinye, sha Mnyezi Mungu watru sontsi pia. Haramrisha, rifunge tsumu, riziye ritsile mba hindru, mwezi mtukufu wa mari, kama ndrongo ndjema, pvatsike mdru djo kosa manyanya, ritsidezane, ritsike dja usime silamu, eni hafasi soda sontsi pia, de rimdzihi, rimtsasha maghfira, rika pvadzima sinaye, ulo na shuhuli, rika pvadzima sinaye. Usiu unu wa shetwani. Sha eni mdru yalo pvahanu pvwatso usiu, yatso mdjufumo, yatso daba, ye udjo kawende mwanama. Wenge na rirentsi usiu mwindji, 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 yotso kanungu bale usiu mradje pvanu, yadjade mdru, yalapvize mdru, bila sababu, yapvo yo hatwari ngamono wala wandru wadungo pvanu, ngwadjo kasa wandru wa direct, yapvo hapara kadwa mwando rikupe, yapvo nguro da pare kadwa pvili, yapvo yo ala kulli hali. Rina tunde randzi angale kwa sondro wa direct ni wakati. Wenge, de mdru ya tunde, nge mdru yafanya pele. Wenge yo nde ze mada ikao zinilisa pvanu watukufu. Kanga mona ukatsi ndja nayi. Yapvo, ndja uhina belele ya ndrondrondro harumwa upande wa humdezano, sha tsikandza no zukana na rentsi, ba humdezano unu, kono kana hata faida, kono rinika marunda, sha ngasi harumwa ulanifu. Yokana mdru djoka mbaba ola, yasubutu hepva la renda ruma kafira la hwe wandru, yambe djau, yengene nafasi yahe. Ipvanu, bengo mdru adja pvanu, mdru kwambo mi kapvatsi udjo ndisa, kapvatsi ndahu. Kapvatsi udjo ndisa, kapvatsi ndahu. Mnyezi Mungu. Kapvatsi mdru dja pvanu ambe mi kapvatsi udjo ndisa, mdjo ambe zona ndzamdja, mdru yamba, bismillah. Sha hweshelezizana, yo muhimu, ukana imuhu, Mungu, ba. Sha zidwa, na ulapviza, na djau, izo kena unwesa ukapvo hushindi, kena unwesa ka uripve hapva hanu. Sha mdru, umdru urema ndrongo, honesa ndrongo, ngodeyo, ndrongo, ngoremo ndrongo, huri honesa za ndrongo mana mbao. Sha tsoka udje pvanu, mdru abale masera, hata mdru anambwe nkandu yalahuwe, yalapvize, rentsi ba yo risa. Yo, ketsoneso kapvo, apvo mndru nge manga ngula huhela ndzao, ngula pizwa kamtsunika ndo msomo, kutsusomesa, ndjelewe mana wakaudea namna ila sababu ndrini, sha pvo mrele wakamia mdeo, ba mi mndru wa Sambi. Alors que Sambi ola mndru akaritawala pia, yamba projet, yamba rongo, e mwana mkomori akantsi wangaliyo. Wingu mdeo Al-Imam Azali, hasibabu Sambi. Ehe, narangaliye upande wa Sambi. Wa Sambi kana mahakama mema Azali hadja yatowa. Sambi kadja tandru muhazini kafanya hazi, sontsi pia Azali hadja watowa. Sambi hadja pvanu, hakana le bundo lahe ntsi, iriwono Moroni heli wakaudjisa. Azali hadja litowa, ngu mdeo. Apvo se mndru kusundzuha, ndo amba e aliusa, nalari, e pvanu ndasi. Nge iyo nde ze mada mbili kauzinimisa pvanu, salamu mze wahangu, mze wahangu Mansur Maswab, Mwenyezi Mungu yadjaliye kaufungu wandro, kamwa pvendze, Mwenyezi Mungu yadjaliye ila namna wana bwana haho pvontsi dju pvanu, wakantsi dju mwa uri naswaha na unika namna ukarishinde ridunge ila namna yahe ze fikira zahe emhuu wahe daula, nani mtukufu wahatru be ngwanga pvwatsandza rimvumbuwe, Yusuf Mohamed Belou, ulo dungoni mwaye, nana mtukufu wahatru Ahmed Ahmad Bolero, ulo pvwadzima ne ze fikira zahao, uritsangiyao, ili ridunge usawa wahe ntsi. Mwenyezi Mungu ngudjo rinikaye taufiki, kamwa pvendze, riwone ndro harumwa ezidjao, kamwa pvendze. Watukufu wa Komori, eka tsi ndjia nayi harumwa ze mada mbili kao ndo nakauzirongoa pvanu, ngamtsaho usamaha, mi tsi mngazidja ndrondrondro, mba tsudjuwa ba tsidja tsika utowa ndrongo za mila, tsika hambe kiasi ni dirikiyo, ili ripvenuliane, maudu ritsidje rikamwa msadjadja, kadwa pvili tsipviri mwishiya, wenge ngamtsaho ni samaha, Mwenyezi Mungu yadjaaliye rikena mo, kamwa pvendze, ritimize tsumu inu aheri, rwalo masiwani, rwalo zintsanantsa zahe dunia, hena pvanu walo Isilamu, mahususu ndo wa Komori, walo Senegal, walo Egypte, walo Maroc, walo Tunisie, walo imontsi pia, Bushini na imo. Mwenyezi Mungu ariwafikishe ibada ndjema, ritimize tsumu inu aheri, kamwa pvendze, ridje riferesheane harumwa idi djoka ndjema nyi tukufu, kamwa pvendze, rikena mo mwahani rifunge za saya, wakati kao ngaridjuwao ya ukana ngapvo radungana, hata usiku mwezi wakahoneha wa Ramadhani unu, wendo hakini, ngariwatsashao mafira, na uwarehemu kamwa pvendze, raure mesilamu ntsi pia. Mwenyezi Mungu yadjaaliye rike wandru, pvatru, ridjo ndo hundra wandru, rirehemu ha ndjema, eka Mungu yapvendze, watukufu wa Komori. Ngaridjo onana wakati wa saya. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam.